Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Namroro silroroaniko ra·banade dilgiparang sorkarini bak ong·na nanga, ine Conrad Sangma campaign-o agana. Jabrini betonko on·kujaengani gimin SSA skigiparang Williamnagaro re·jomaniko ong·ata. Nitrogen gas dokako boma ine ma·sisrete Bara Bazaro kenja goktoka. Petrol aro diesel toni dam tangdoanina aro tourist garirangna All India Permit-ko ra·gatani kosako Jaintia Hills-o jingjengata. NPP sorkari bang·en na·dokna namgniko ra·baha ine James agana. Torangni damrangko tang·onatna sorkari kam ka·enga ine Civil Supplies Minister Pa James Sangma agana. Anga Ruganchi R Marak, da·o koborrangko joljol aganatenga. Mongolbar salo Meghalaya a·dokni skotong minister aro NPP-ni National President Conrad K Sangma, Rajabala constituency-ni ning·o donggipa Babelgre songona re·ange NPP-ni candidate Abdus Salehna campaign ka·angaha aro campaign ka·anio unbaksa Meghalaya Assembly-ni Deputy Speaker Timothy D Shira, GHADC-ni Chairman Rakesh A Sangma aro Kharkutta-ni MLA Rupert Mominba dongpae bak ra·angaha. NPP-ni candidate-na campaign ka·anganio NCP-ni State President aro Gambegreni MLA Saleng A Sangmaba dongpae bak ra·angaha. Ia tom·anio skotong minister aro NPP-ni National President jinmana aganprakangengon election-ni mongsonggipa ong·ani gimin aro election-ko ong·atani miksongani gimin songni nokni manderangna agantalate on·angaha. Election-ni somoio dilgipako seokna nangani gimin aganangengon namroro silroroaniko ra·bana gitade dilgiparang sorkarini bak ong·na gita nanga ine Sangma parakataha. Sorkariko chalaienggipa dolni candidate-na sorkari baksa kamko ka·e manderangna namroro silroroaniko ra·bana cholrangko man·bata ine talataniko on·angengon ia by-election-o sorkariko chalaienggipa dolni candidate-nasa pu·onchina gita Sangma didiangaha. Skangoba NPP-ni candidate Abdus Saleh, chakgittamna kingking Mahendraganj-ni MLA ong·manahani gimin, ua da·oba ia by-election-oba ua seokako man·taigenchimode, an·tangni kam changanichi ua manderangna nambate dangdike on·na man·gnok ineba NPP-ni National President aganaha. November 2 tarikni ja·mano ia manderang jatni gimin aganjawaha. Chingna ramako nanga, chingna skulko nanga, chingna ringani chiko nanga, ine agantaigen. Uni gimin ripengrang an·ching development-ko gualjana. Vote kamaode government-ko aro member-ko elect ka·ani dal·batgipa miksongani jatko chi·chakan baksa an·chingna development-ko ra·bani ong·a. Ia tom·anio Meghalaya Assembly-ni Speaker Timothy D Shiraba jinmana aganprakangengon, ia by-election-o UDP-ni candidate ong·e susaenggipa Asahel D Shirade uni gri tangan ong·achim, indiba dol tangna kamko ka·anian uni skanggipa daito ong·ani gimin NPP-ni candidate Abdus Salehko chegipa ong·atna ua kamko ka·enga ine parakangaha. My country is dearer than my uncle. Angni mama tangna bate, angni a·song angna gamchatbata. Aro ripengrang, angni gri tangna bate, na·simangni silroroa gamchatbata. Angni jat gamchatbata. Uni gimin da·alo, Sahel angni gri tang ong·oba, angade NPP-na vote ka·bo ine na·simangko aganenga. Meghalaya sorkarini SSA skulo skigiparangna chu·gimik jabrini betonrangko on·kujaengani gimin, A·chik a·song gimikoni pilak skigiparangni nangrimgimin All Garo Hills SSA School Teachers Association dol, East Garo Hills Williamnagarni Rongrengre Government Higher Secondary School-ni kal·chakramoni DC office-ona jinma re·jome jegalaniko Mongolbar salo ong·atangaha. Jinma re·jomaniko ong·atani somoio uamangni dabianirang baksa a·jani Deputy Commissioner-ni jak gita ma·mongni Education Minister Pa Dharmendra Pradhan-na memorandum-koba on·angaha. Ia rally-o Garo Hills-ni dingtang dingtang a·jarangoni SSA skigiparang gimikan bakko ra·angtokaha. We don't fail to know regarding these norms of the central funds, but we fail to know as to why, because of what reason the center has failed to release our SSA funds to the state of Meghalaya. That is the main point. Maini gimin Union Government-ara da·alo watatna man·jaenga ia reason-ko? State Government, Education Minister Shri Lahkmen Rymbui, an·chingni Chief Minister, Meghalaya State-ni Chief Minister, Shri Conrad K Sangma, an·chingna aganchakchina. Maia reason-ni gimin, what is the reason behind the non-release of the union funds to the state of Meghalaya? Chingna iako nangenga. Memorandum-ko on·ani bidingo All Garo Hills SSA School Teachers Association-ni padot Livingstone G Momin-o Hub News-ni sing·roke nianiko dakangon, ma·mong sorkarini SSA-ni tangkarangko watatku·jaengani gimin a·dok sorkari skigiparangna jabrini betonrangko on·na man·kujaenga ine a·dokni Education Minister aro Skotong Minister chingna aganaha aro indita ru·utani ja·manba tangkarangko on·atku·jaenga inani gimin ma·mongni minister-na chinga da·alo memorandum-ko on·ataha ine aganchakangaha. Dingtangmancha state government-ni aganengani gita, state government-ni agananiara je chingni tangkarangko union government-an chingna SSA-ni fund-rangko watatkujaengani gimin na·simangna salary-rangko on·na man·jaenga, jabri ong·piloba. Chinga na·simangni neng·nikanirangko uichakenga. Chinga na·simangni sa·dikanirangko uienga. Chinga na·simangni nangnikanirangko uia. Indiba na·simang uia, iara 90:10 sharing pattern-o dingtangmancha central government-ni tangkarangko watatkuja, union government tangkarangko watatkujani gimin, na·songna salary-ko state government-de on·na man·jaenga. Chingni boke donko chinga on·na man·ja ine inani gimin chinga da·o central government-na direct chinga Union Education Minister-na chinga Dharmendra Pradhan-na iarangko Sir Deputy Commissioner East Garo Hills, under East Garo Hills, uni through chinga memorandum-ko on·aha. Aro chinga dingtangmancha bia aganaha, namgipa kattarangko. Anga Principal Secretary baksaba iarangni gimin golpoatman·aha. Aro anga kam ka·angkugen. Chinga angni convenient gita anga dakchakangkugen, bia chingna ka·donganirangko aganataha. Unbaksana, uamangni dabienggipako chu·sokatjaode, uamang a·songni skotong songjinma New Delhi-ni Jantar Mantar-ona re·ange jingjengataniko dakangkugen ineba ua janapataha. SSA-o skigiparangni dabianiko sorkari knachakjaode skul ka·aniko dontongatgen ingipani gimin sing·on, oe chingni kamtangko chinga dontongatna nangaigen, porikka ra·anikoba dontongatna nangaigen, maina indita chel·bea ramako re·rurae kamtangko ka·nade chingaba oktangna gapataniko nangchongmota, aro training-ona re·angna mangmangba rama korosna chingna tangka paisarangko nanga. Uni gimin chinga training-chiba re·angna man·chongmotjawaha ine association-ni padot Livingstone G Momin agandapataha. Oe chinga dontongna gita nangaigenok. Maina chinga iako namen da·sio rongtalen chinga golpoaha. An·chingni pilak political leader-rang, even Chief Minister, Education Minister, officer, engineer, doctor pilakan uamangna oktango cha·aniko cha·esa duty-ko ka·enga uamangba. Uamangba an·tangtangna re·na gita skang, are office-ona re·angna skang, duty-tangko ka·na skangde oktango gapataniko nangchongmota. Chinga SSA teacher-rangba indita salna kingking chakchike sengbeaha. Sengoba chingni okrang bangbang ong·aha, dongjaha, re·angani cholrang chinga dongjajok. Chingna da·alo dingtangmancha salary man·jaenga ingipa koborko chinga knaana bate, chinga da·alo ia salary-ko man·jani gisepon chinga maikai chingni duty-ko ka·gen? Dal·batgipa chingni sing·anide iasa. Uni gimin da·alo chinga chingni duty-rangona re·ange kamko ka·na gita chingni da·alo final decision-de chinga badia saloni chinga skul ka·anirangko dondikanggen uako chinga decision-de ra·kuja. Indiba chingade re·angade man·chongmotjawaha. Maina inoba re·angna man·chongmotjawaha, exam-rangkoba chinga conduct ka·na man·chongmotjawaha. Aro chinga training-chimangba even to the training chinga, we will not be able to go to the training. Mongolbar attamchibara Shillong songjinmao gitchambatsranggipa aro dal·batgipa Bara Bazar-o jolongga kingsaoni wal·ku ong·katani ja·man manderang boma ine ma·sisretenba kenjagokani ong·katokaha. Bara Bazar-o dokan dakenggipa manderangni uiatani gitade ia jolonggaoni wal·ku ong·katako nikon ia biapo dokan dakenggipa manderang pilakan dokan tangtangoni ong·katbildange katna a·bachengtokaha aro dikdiksani ja·manon police-rang ua biapona sokbae ia biap gimikko kapenge donataha. Ia biapona sokbaani ja·man police-rang ia jolonggako kolame nion ia jolongga ning·o nitrogen gas joke dongengako nikaha. Batanggimin somoirango Shillong songjinmani dingtang dingtang biaprango bomarangko donangahani gimin Mongolbar saloba manderang ia jolonggaoniko wal·ku ong·katako nikon rang·san kenjagokani ong·katokaha. Batanggimin jao Sanlaimukh ra·o IED boma gopretahachim aro uni ja·man Laishimedo donggipa NPP office sambaonikoba IED bomako man·ahachim. मतलब ये बैग, एक ठो बैग में डाला था, इस धुआं निकल रहा था। उसके बाद में खासिया मामा आके इसको चेन खोल के इसको निकाल दिया बाहर। तो धुआं ही निकल रहा था। तुरंत आके सब दुकान उकान का आदमी को सब भगा दिया, बोला, "अभी इधर मत बैठो।" उसके बाद में वो लोग एकदम सब जगह में, इधर में, उधर में, सब जगह में पुलिस था। Jaintia Hills a·jaoni para salruraenggipa dolsa organization, All Jaintia Commercial Vehicle Association-ni bimingo petrol aro diesel toni damrang tangdoani kosako aro para salruragipa gari gorarangna permit-ko on·ani damko bariatanina Jaintia Hills a·jao Mongolbar salo jegalaniko dakangaha. Ia jingjengatanganio a·jolni gimik gimang dol 30-na baten gari para salruraenggipa dingtang dingtang organization-rang bak ra·angaha, jeon ma·mong sorkarini a·dok damgittamna on·gipa permit-ko rang·san bon·ate nangtelaigipa All India permit-kosa ra·gatanina para salruraenggipa garini nokgiparang aro gariko salenggiparang uamangni suk ong·gijaniko parakangtokaha. Uamangni u·iatani gitade iana skangde a·dok damgittamna on·gipa permit-na bilsio gong 2900-kosan uamang gamna nangaiachim. Indiba nangtelaigipa All India permit-ko ra·gatanichi AC grigipa garirangna bilsio gong 15000-ko aro AC gnanggiparangna gong 25000 ka·e uamang gamna nangskagnok. Iani bidingo Jowai Shillong Tourist Cab Association-ni jakgrikra John Lyngdohni u·iatani gita sorkarini ia ja·kuko de·enganiko uamang ra·chakna man·jawa, maina Khasi aro Jaintia Hills mangmangosan uamang songregiparangko salu ra·enga ine aganenba, da·o sorkarini iako ra·gatanichi uamangna bate neng·nikanikosa ra·badapgen ineba ua janapataha. Permit namar ngi kamai tang ha district lajong lane tang state lajong, tang teng teng ngi leit cha kiwei pat ki state. Hynrei ha ka jingkhyllipmat haba ngi leit ïakynduh bad u DTO, bad ngi leit ïakynduh ruh bad u Assistant Commissioner jong ka Transport, ki ïathuh shai ba kane ka permit kaba la ai order naduh nangtei na central, kaba sngew lyngngoh kumno. Meghalaya a·doko tangka paisani gita jakkalsretanirang aro maming namroro silroroanirang dongjaenga ine dingtang dingtang dolrang matnangtokengon NPP-chi dilenggipa MDA sorkari bang·en namroro silroroani kamrangko a·dokona ra·baaha ine Mongolbar salo NPP-ni dilgipa aro a·dokni Cabinet Minister James P K Sangma aganatskaha. Meghalaya a·dokni damgittam Assembly Constituency-ni by-election-na NPP ia damgittam constituency-rangon rakbee kamrangko ka·enga aro ia damgittam constituency-rangon NPP chegen ineba Sangma an·tangni ka·dongsoenganiko parakataha. Meghalaya a·doko niamgri koila badinganina, niamgri coke karkanarangko kulienganina, Power Department-o chu·sokgijanirangna aro uandakgipa dingtang dingtang kamrangna NPP-chi dilenggipa MDA sorkariko dingtang dingtang dolrang matnangtokengachim ine nikna man·a. Indake ong·engon, NPP-ko chu·sokgipa ong·ja ine matnanganirangko Sangma jegalatskaenba, ia sorkari a·dokna dingtang dingtang namroro silroroani kamrangko ra·bana man·aha ine parakataha. NPP-ni kamrangko nike manderang NPP-o ka·donganiko mesokangkugen ineba ua an·tangni ka·dongchakenganiko parakataha. Fair. There are, as I said, many, many things that the NPP government has able to deliver. And I am very sure the public has seen that. And we are hopeful that they will repose their faith in the party, for that matter. So to answer your question, that, you know, that as a government, a lot of things have been done, a lot of new schemes have been implemented, old ones which have been lying pending for many, many reasons, they have been brought out, and the work has been expedited, and today we see that they are all nearing completion. Meghalaya a·doko petrol aro diesel-ni damrang tangdoanichi salantio jakkalna nangchongmotgipa bosturangni damrang tangdoaniko nikna man·engaha. Iarangni damrangko tang·onatanina maiba gipin cholrangko nikama ine kobor ra·timgiparangni sing·on, petrol aro diesel-rangni dam tangdoani a·selrangde a·dok sorkarini jakosan ong·ja, indiba a·gilsak gimikko torangni damrangni tangdoani a·selba ong·enga. Kakketko aganode, Meghalaya a·dokan torangoniko komibate kajina ra·gipa a·dok ong·enga. Man·a dipet torangni damrangko tang·onatna sorkari kam ka·enga ine Civil Supplies Minister Pa James K Sangma aganangaha. Some of these factors are something that we have certain control over when it comes to our own state taxes. And there are some things that we don't, and the majority of the factors are some things that we don't have control over, like global oil prices and things like that. So today we see a price rise, and the factor which we could control in terms of our own state taxes is something which I must mention here, that Meghalaya as a state, we have the lowest tax on our MSP. So I think that, you know, we are still examining this matter and still trying to find ways and means whereby we can try to bring down the oil prices, but it looks like, you know, a very, very difficult task. And prices have a direct bearing on the prices of commodities, because transportation costs go up. Many, many factors affect the price of commodities because of price rises, because of oil price rise. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona skode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kulie nina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona skode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.